Luyaqhuba uqhankqalazo kwisibhedlele saseYew malunga nowasetyhini oye wagetyengwa ngokungenalusini ngabantu abangaziwayo ngokuhlwa kwangoLwesihlanu kumhla wesi-6 kule nyanga yeSilimela kulo uMeyo ka-2025, waze wabhaqwa ngentseni ngoMgqibelo kwinqili yokuqala eDongwe efolweni ngakwindawo eyayisakuba si-small business kufutshane nesi sibhedlele. Uye ke waleqiswa kwesi sibhedlele ekukholelwa ukuba ebesaphila ngelo xesha. Eli xhoba kukholelwa ukuba khange lifumane ncedo ngethuba lifika kwesi sibhedlele kuba lingaziwa kwaye lingathunyelwanga yikliniki nokuba kungekho imali esisixa esingama-90 eerandi xa engathunyelwa yikliniki. Lo wasetyhini uye wafotwa umboniso oluhlobo lwevidiyo yaze yatyhutyha kumakhasi onxibelelwano ekukholelwa ukuba ufotwe ngomnye woomongikazi engambathiswanga. Kuthe kusenjalo wasweleka esibhedlele apho kwangelo xesha. Namhlanje umhla we-17 kule nyanga yeSilimela kulo uMeyo, abahlali bonyule isigqeba sabantu abahlanu besiyokubamela kumhlangano bemiselwe ngabaphetheyo kwesi sibhedlele ngentsimbi ye-10 ekuseni. Usapho lalo wasetyhini beluyinxalenye yalo mhlangano. Othethela ibhodi yaseYew Hospital ongusihlalo uphefumle wathi, amanesi amathathu as we speak have been served with immediate effect suspension. So siza kuyimonitarisha ke loo nto, asibafuni apha phakathi. If loo nesi omnye wabo kufumaniseka uba uhlala kwaye nurses home, makaphume kwakuloo nurses home, asibafuni abe yi-hospital. But okona kona xa mos kuphandwa ngokomthetho, umntu lo uphandwayo ngoku ngokomthetho, especially xa ulandela i-labor relations, if we can reveal amagaba wabo barevilelwe thina, loo nto leyo ine-potential yokuba le case okanye investigation ingahambi kakuhle, izawuba ngathi zikhona izinto ezingadatshwanga. So ke ngoku ekugqibeleni xa iphela le case siza kubazi uba ngobani abenzi bobubi. 2, aba benzi bobubi bafaka abantu kwi-social media, mayiphele loo nto. Ebeni sibazile nje as community siza kuba nendlela esidila ngayo naloo nto. Loo nto sifuna ukuyishare with you as i-community. Okwesibini, ubona nje siphume kade si-establishile into ethi kule ngxelo sizawuza nayo apha kuni, amalungu efamily are also within. So what is best, masihlale nawo phaa phakathi nawo sibaxelele ukuba okwangoku lo mcimbi nantsi iripoti ekhoyo, aba bantu abasekho kwifacility. Then ke ngoku kule period ifamily will be involved in terms of sharing the information. 2, abahlali esasikhokelo besihleli naso phaa phakathi will be involved in terms of sizawunika ke imibuzo lena yeripoti yale nto ithethiweyo ngubhuti, sive imibuzo ithini. Ngoku umntu uzawuthetha bethu mna neyethu le nto. Sibanika u-Agasti, ngethu ka-Agasti babexoxa bagqibe uba yezi siyacela siphinde siqale. Abahlali babonakalise inkxalabo kwesi sithuba sokuhlawula esi sixa sama-90 eerandi phambi kokuba ufumane uncedo. Ndinombuzo omkhulu ozawuthi uvakaleke kumntu wonke. I-90 ingaphezu kobomi bomntu na? Yes! Kuba yazi uba xa uswelekile eyona mali isebenzayo koba bomi bomntu, leyo impendulo besasiyireyizile loo nto ke siyibuzelwa apha ngoku thina sithini asivi impendulo yayo. Bambisana nesithethiso kuqala besifike sathetha apha sinala mbuzo wenza 90 rand. Nangoku kukho umntu oswelekileyo ofunwe le 90 rand apha behamba notata ngale 90 rand. Abantu bayaphela. Ndicela naloo mpendulo bayigcwale beze nayo kuba sizawukwazi usebenzisana
ibe ngumzekelo okokuba sikhona singabantu baseHewu ngale case nothi sidlalise ngayo. Uyabona okokuba ungasikhathali njengokuba ziqhela ukwenzeka izinto. Siyabona okokuba siyalimala ngaphakathi. Yes. Make senzeni into ezawubangela into yoba umntu ozofakwa ngaphakathi siyazi uba uze kuncedo lukarhulumente ahlonipheke. Eyona nto ndirhalela uphinda ndiyiyaleze yinto ethi xa sizawuba nematshi bethunane lolu hlobo ukuze abanye abantu bethu basuke basinde ezintweni, imatshi kubhetele soyiaplayela kuqala. Yabhala irejista oyembhala phefesiyeni wandinika nela liphaya ekugqibeleni iphepha elikhupela ishekela ndanga-understand into yoba nangaba eyakhe irisithi izawushekana. Yabona into ethi lena R90 ilapha so singaphumanga emxholweni wale nto size kuyo apha. Siphakamiseni izandla sibuzeni ngale nto. Yabanesi bathathu basahleliswe phansi itshilo into. Bahlala itshilo into. Seke ngoku thina sathi singabahlali simele abahlali. Abahlali babeze bazozithetela into banangaba bava nto because le yaba sibakhuphile bayithethayo andisayiva ngoku. Indeneyo bobothi uba awunayo R90 ujika ubugxoke uba buyenziwa apha basiqhuba rona. Babelani leyo sizayilokha ngexesha layo nayo leyo into esiyithethayo apha esivene ngayo yile nto ethi ku-25 days e-investigation. Then after investigation, u-5 days sele esetyenziwe kwasuspendwa oonesi abathathu. So that means sishiyeke no-20 days ke ngoku. So into emasiyenze ukubala from today uba iintsuku eziyi-20 sawuphela nini, then sibuye ke ngoku sizosayela uba ithini into. Sivumelene apha into ethi kuza kwenziwa iWhatsApp group yaba bantu bebephayane apho sizawukwazi ukufumana i-information efanayo ngexesha elifanayo. Sovana ne laa 25 days kuthe within ayinoxesha okucaba sisikelwe lona kungenzeka uba sifumane i-outcome before iphele ya 25 days. So masingathethi ngoo-August nooJulayi nobanibani, masithethe ngokwale time frame besiyifumene apha. Sovana nebahlali, into emasivumelaneni ngayo ngoku yile yoba siyahamba ngoku siyachithakala siyolinda le nto ithethwayo sisibhedlele. Kunezifiya zezithathu mosne isibhedlele, idistrict kwakunye neprovince ekufuneka bathethe into eyi-1 ngale nto. Into esiyifunayo noba usaspendiwe ngokwangoku kwazobathini outcome ethini, kodwa sizavela nento ethi ke ngoku siyabacela noba abanye aba bebengetanga ukanso thethe ilizwi phaa ngaphakathi noba kukho abantu abazifake kule nto bebengekho kuyo. Bonke abaya bebekhona ngalaa mini kwenzeka laa nto asibafuni kule institution. Kungalindelekanga into yoba sesivala namhlanje. Liyeza ixesha lovala bahlala, ayithethi ukuthi akuzovalwa. Yebo, yonke into ihamba ngokwezigaba. Apha into ebesilindile ingene istructure, singene sichaze istructure into esize ngayo, then emva kwako sijonge ke ngoku impendulo yemanagement yesibhedlele. Ibe kukhona ke ngoku sizama ke ngoku ukuhlala phantsi sijonge uba isitepu esilandelayo singathatha isitepu esinjani na. Kona ukuvala sizovala bahlali, ndifuna unixelela but asikafiki kwistage sovala. Yayibona, ndiza apha sizawuchitha ixesha. Umcimbi walapha esibhedlele ke mna ke ndiyawazi. Yayiva, kunomcimbi endiwuphetheyo walapha kwesi sibhedlele sethu ohanjelwa ndim ndindodwa. Khethe esi sibhedlele owalapha umcimbi awukho lula, and owalapha awufuni igwala lomntu. Yayibona, uba uphethe umcimbi walapha eDongwe esibhedlele funeka uqiniseke. Yayiva, ungenzi nje. Liphela kanjalo ke inqaku lethu lanamhlanje ngokwanele wakwaMtuba kwiindaba zeWhittlesea TV eyehospital eDongwe.